oix maaih deix dien siepv-siepv nyei zunh bou waac se mv maaih hnyouv siang lorqc, mv baac bun mbuo hnangv gorngv ging taux mbuo ih jaax lungh ndiev nyei baengc nyei jauv hnangv lorqc. Wuov naaiv faam hlaax nyei 12 wuov hnoi wuov mbuo nyei Governor Jay Inslee ninh mbuo duqv jaa faaux 50% mv fai 400 dauh yiem kuv nyei zoux leiz-baaix nor, se mbuo buatc naaiv, buatc saa deix nyei naaiv hnamv daaih mv zuqc nzauh heix oc. Mbuo yiem biauv deix, yie mangc jienv mbuo, mbuo oc gorngv mbuo, yie se caux mbuo gorngv waac yiem biauv deix oc, mbuo daaih duqv. Naaiv mbuo nyei capacity naaic zueiz duqv 300 dauh liuz nor, mv baac naaiv meih waac gorngv mbuo naaiv norm leiz-baaix naaic nziex 40 lengh dauh hnangv orqc. Liuz nor se mv zuqc nzauh gorngv mbuo jiex ndaangc mbuo nyei sou mouc oc. Ih zanc mbuo nyei leiz se maaih taux bun taux 50% nor mbuo nyei capacity, mbuo nyei zueiz nyei dorngx se zueiz duqv 300 dauh ziepc ziepc nor orqc. Liuz nor mbuo haih zueiz duqv buangv se 150 nyei dorngx liuz nor, yie hnamv daaih mbuo mv zuqc nzauh heix gorngv ba'laqc yiem fatv cung fai hnangv naaiv nor orqc. Mbuo yietc zungv oc. Hnangv naaic se mbuo doic dongh wuov hiuv duqv norm qangx naaiv aqc nyei, mbuo yaac mv haih aapv mienh daaih zoux leiz-baaix yiem mienh ganh eix duqv fai haiz ninh mbuo ganh nyei buonv-sin orqc. Liuz nor mbuo orn hnyouv ninh mbuo hnangv orqc, dongh wuov za'heix gorngv daaih taux nziex camv deix fai hnangv naaiv nor, bun mbuo hiuv gorngv se mv haih jiex ndaangc mbuo nyei sou mouc oc. Hnangv nor liuz wuov, jiex daaih norm leiz-baaix wuov saan mbuo zueiz duqv norm buoz-ndoqv nzaeng yiem ga'ndiev Sipung wuov orqc. Liuz mbuo haaix dauh zieqv duqv nor, daaih naaiv lorz oc, yiem naaiv oc. Hnangv nor orqc. Liuz nor ih zanc mbuo hnangv nor mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo jiez gorn zoux leiz-baaix mbenc mbuo hnyouv oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm bun mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc Ziouv Tin-Hungh, dongh ih ndorm Ziouv geh jienv Maali bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo yiem norm seix zaangc nzunc baav yie mbuo nyei mauv, yie mbuo nyei se ganh nyungc mv doix-diuc Ziouv nyei, mv fih hnangv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, ih ndorm bun yie mbuo haih mangc duqv buatc Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax yaac dongh Ziouv geh jienv Maali bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh zoux yie mbuo nyei Ziouv ndorm. Ziouv aac, tov Ziouv mbenc yie mbuo hnyouv oc. Mv gunv yiem naaiv fai yiem biauv fai yiem haaix norm ziex norm deic-bung, tov Ziouv Tin-Hungh caux mbuo longc yiem yaac bun yie mbuo maaih nzuic nzingc nyei hnyouv, gunv jienv baaix ceng Ziouv Tin-Hungh yaac muangx duqv haiz Ziouv nyei singx doz oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo gapv hnyouv daux gaux koi leiz-baaix dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Bun mbuo yietc zungv jiez sin daaih sou jienv ih ndorm benx meih mbuo hiuv duqv nyei fai? Benx lengc jeiv nyei leiz-baaix, naaiv norm leiz-baaix, naaiv norm leiz-baaix benx lengc jeiv nyei lorqc, mv baac naaiv norm leiz-baaix caux dinh norm leiz-baaix benx lengc jeiv nyei, benx Ziouv Yesu siex maengc zipv oc, janx gorngv Passover. Passover nor leiz bun mbuo jangx taux, bun taux Yesu, bun taux ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh zinh ndaangc oc, Mose ziangh hoc oc, oix zuqc mingh saanx aqv, oix zuqc mingh morz paaix aqv, oix zuqc maaih domh sic cuotv aqv, aqc nyei qangx aqv. Mbuo jangx taux Ziouv Yesu aqc haic nyei qangx bun ninh, Ziouv Yesu siex maengc zipv oc. Bun mbuo juangc jienv gorngv, yie oix zunv dingc hnyouv gan Ziouv Yesu. Mv gunv benx pandemic, benx norm qangx oc, mv gunv aqc nyei qangx norm ziangh hoc nor bun caux dauh nyei oc, dauh nyei, mv baac mbuo nyei maengc mbuo jiex bun Ziouv Yesu, bun Tin-Hungh oc, mbuo jiex wuom nyei leiz mbuo jangx taux gorngv yie zunv dingc hnyouv gan Ziouv Yesu, bun mbuo ndorm baaux diuh nzung oc. Yie oix zunv dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunv dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunv dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Maiv dingc ganh nzunc. jangx taux, baac naaiv deix nzung bun yie jangx taux aqv, mbuo Giduc mienh fai haaix dauh, mbuo zuqc zoux kuv sic fai zoux longx nyei jauv naaic aqc nyei oc. Bun mbuo mv dungx give up nyei naaic. Naaiv deix nzung nor mbuo gan ninh mbuo duqv sienx Yesu liuz mv baac buangh zuqc aqc naaic, mbuo jangx jienv mbuo nyei maengc oc. Yie sienx gorngv maaih camv dauh nyei naaiv mbuo hnangv nor nyei oc. Jangx jienv mbuo nyei maengc, maiv gunv hnangv haaix, mbuo jiex bun maengc bun Ziouv Tin-Hungh nyei oc. Difficult times, aqc nyei ziangh hoc aqv, mbuo gan Ziouv Yesu mingh hnangv Baulo mbuox mbuo nor, tiux taux mbuo nyei duqv mbuo zingh nyeic nyungc oc. Ziouv Yesu gorngv, Meih gengh zien-zien mau haic. Haaix qaqv maiv gaux gaanv daaih lorz yie, maiv dungx tuix bouc. Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx jaauv nzengc yie nyei zaeqv. Yie nyei hnyouv maaih zuiz buangv nzengc, mv baac Ziouv tengx nzaaux nzengc. Yie haiz Ziouv Yesu gorngv, Meih gengh zien-zien mau haic. Haaix qaqv maiv gaux gaanv daaih lorz yie, maiv dungx tuix bouc. O Ziouv aac, O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jaauv nzengc. Yie nyei hnyouv maaih zuiz buangv nzengc, mv baac Ziouv tengx nzaaux nzengc. Yie zien-zien duqv buatc nyei, kungx Ziouv ganh maaih hatc maaz. Butv-baengc Ziouv tengx zorc longx, hnyouv ngaengc Ziouv bun mangc njiec. Ziouv aac, Yesu. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie. Ziouv tengx yie jaauv nzengc. Yie nyei hnyouv, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangv nzengc, mv baac Ziouv tengx nzaaux nzengc. Haaix zanc mingh taux tin-dorngh, weic jiex Ziouv nyei nza'hmien, yie zeiz Ziouv, Ziouv Yesu, laengz weic yie siev maengc daaih. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jaauv nzengc. Yie nyei hnyouv maaih zuiz buangv nzengc, mv baac Ziouv tengx nzaaux nzengc. Ziouv Yesu, meih siev meih nyei maengc weic yie mbuo daic. Meih yiem njang-laangc nyei dorngx tin-dorngh njiec taux baamh gen weic korv-lienh yie mbuo, weic hnamv yie mbuo. Yie mbuo ceng meih yaac taaih meih weic zuqc meih puix duqv ceng. Meih benx maanc muotc nyei Hungh, maanc hungh nyei Hungh, njang-laangc nyei Hungh. Meih benx jiez gorn yaac benx setv mueiz. Meih dongh jiez daaih, meih ih zanc yaac ziangh jienv. Liuz yietc liuz meih ziangh jienv taux maanc gouv maanc doic. Yie mbuo ceng meih yaac jangx taux meih nyei en bun taux yie mbuo. Hnangv naaic, yie mbuo horpc zuqc zieqv duqv gorngv meih se dongh haaix dauh. Yie mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei fongc horc yie mbuo maengc bun meih Ziouv, bun yie mbuo nyei hnyouv bun meih Ziouv, fongc horc yie mbuo nyei maengc gan meih Ziouv, fu-sux meih, dongh yie mbuo maaih maengc ziangh yiem baamh gen ziangh hoc. Naaiv se Ziouv nyei eix oix bun yie mbuo buatc yie mbuo nyei hnamv bun Ziouv. Tov bun yie mbuo bun Ziouv benx da'yietv yie mbuo nyei maengc liuz, yie mbuo cingx daaih haih zieqv duqv meih yaac haih zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc yie mbuo maaih nyei fuqv, nyungc-nyungc zinh nyaanh, yie mbuo haih fungx da'nqaang weic zoux Ziouv nyei gong. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo haih fungx yie mbuo nyei maengc, fungx yie mbuo nyei ziangh hoc, zieqv duqv yie mbuo maaih nyei zinh nyaanh Tin-Hungh ceix bun nyei fuqv daaux nqaang nzuonx weic zoux Tin-Hungh nyei gong. Tov meih ceix fuqv bun yie mbuo fongc horc hnyouv, fongc horc maengc, fongc horc ziangh hoc, fongc horc zinh nyaanh weic Ziouv nyei guoqv. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Yie oix ceng Ziouv borqv jienv Zaangc Diex. Yie mbuo oix ceng meih oc. Zuqc mbuo oix baaux nzung ceng oc. Oix baaux nzung Ziouv, Tin-Hungh gengh longx haic, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc. Tov fungx mbuo nyei maengc. Tov fungx yie nyei maengc aengx nzauh nyungc-nyungc fu-sux Ziouv Yesu. Yie oix ceng Ziouv. Yie oix ceng Ziouv, Tin-Hungh Singx Lingh, Singx Dorn aengx caux Singx Lingh. Longc yie nyei lingh wuonh. Longc yie nyei lingh wuonh mbuoqc zaangc baaix ceng Ziouv, dongh ceng yie nyei Ziouv fongc horc. Oix baaux ceng Ziouv aac. Oix baaux ceng Ziouv, Tin-Hungh gengh longx haic, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc. Tov fungx yie nyei maengc. Tov fungx yie nyei maengc aengx nzauh nyungc-nyungc fu-sux. Orv jienv nor, Zaangc Diex, yie mbuo oix ceng meih. Zaangc Diex, yie gengh ceng meih nyei mbuox. Longc nzengc. Longc nzengc mbuo lingh wuonh mbuoqc zaangc meih. Ceng yaac fongc horc hnyouv benx Ziouv nyei ga'naaiv. Maaih ceng meih Ziouv, yie mbuo nyei Gux. Mbuo cuotv jiex baaux. Mbuo cuotv jiex baaux. Haa^le^lu^yaa. Ceng zoix hungh nyei hungh oc. Ceng zoix hungh nyei hungh. Mbuo yietc zungv cuotv jiex baaux. Mbuo cuotv jiex baaux. Haa^le^lu^yaa. Ceng zoix hungh nyei hungh. Zaangc Diex, yie gengh taaih meih. Zaangc Diex, yie gengh taaih meih nyei mbuox. Longc lingh wuonh mbuoqc zaangc weic hnamv meih. Ceng yaac fongc horc hnyouv benx Ziouv nyei ga'naaiv. Maaih ceng meih Ziouv, jaaix haic nyei. Mbuo baaux mbuo, yie mbuo cuotv jiex baaux. Mbuo cuotv jiex baaux. Haa^le^lu^yaa. Ceng, ceng zoix hungh nyei hungh. Mbuo cuotv jiex baaux, mbuo cuotv jiex baaux. Haa^le^lu^yaa. Ceng zoix hungh nyei hungh. Mbuo aengx cuotv jiex baaux. Mbuo cuotv jiex baaux. Haa^le^lu^yaa. Ceng zoix hungh nyei hungh. Mbuo cuotv jiex baaux. Haa^le^lu^yaa. Ceng zoix hungh nyei hungh. Ceng zoix hungh nyei hungh oc. Haa^le^lu^yaa, aamen. Mbuo baaux nqa'haav laai diuc. Bun mbuo mbenc jienv mbuo nyei hnyouv weic zuqc bun mbuo nduov wuov, mbuo nyei maengc, juiz nyei maengc norm muonz mbuo haih la'kuqv Ziouv Tin-Hungh oc. Mv baac bun mbuo mv diuh nzung mbuo jangx taux, tov mbuo mv la'kuqv, bun yie buatc ziepc nzaangc jaax ndorm muonz nyungc oc. Bun mbuo buatc ziepc nzaangc jaax nyungc, mv bun buatc deix nyungc jauv fai oc. Aqc nyei qangx fai baamh gen baeng zuqc mbuo fai lueic nyei jauv aqv. Mbuo baamh mienh lueic fai la'kuqv. Yie lorqc gorngv mbuox mbuo, a'hnoi mbuo laengz nyei waac, mbuo gorngv nyei waac liuz, njang hnoi mbuo la'kuqv nyei oc. Bun mbuo mv la'kuqv, lorz ziepc nzaangc jaax hnangv nyungc oc, mbuo nyei maengc. Tov bun yie buatc ziepc nzaangc jaax. Tov bun yie nyei m'zing haih buatc Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax. Bun yie hnyouv hnamv nzengc Ziouv, hnamv taux yie daaih. Yie zuiz baengc buatc Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax, bun yie hnyouv hnamv nzengc Ziouv, hnamv taux yie daaih. Yie zuiz-baengc ceng meih Ziouv, yie se baaux nzung ceng meih Ziouv, fungx yie maengc bun nzengc meih, zoux meih nyei baaux. Tov bun yie nyei m'zing, tov bun yie nyei m'zing haih buatc Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax, bun yie hnyouv hnamv nzengc Ziouv, hnamv taux yie daaih. Yie zuiz-baengc ceng meih Ziouv, yie se baaux nzung ceng meih Ziouv, fungx yie maengc bun nzengc meih, zoux meih nyei bou. Bun mbuo nyei maengc fungx nzengc bun Ziouv nyei, zoux meih nyei bou, zoux ninh nyei bou, ndorm muonz fu-sux ninh nyei, mbuo nyei maengc jangx mv zuqc la'kuqv nor. Ziouv mbuo zueiz njiec duqv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Baengh orn ndau mienh muoz-doic, yietc zungv longx henv nyei fai? Yie nduov mangc gaax Việt Nam mienh nyei nduov clip, yie zuotc duqv deix Việt Nam mienh nyei waac oc. Maaih yietc joux coqv muangx wuov zanc nor, coqv muangx ninh mbuo gorngv nyei waac mv bieqc hnyouv ninh gorngv nyei, ba'nqa'haav hiuv duqv gorngv ninh gorngv naaic benx yietc zuangx fai yietc zungv, yietc zungv wuov joux waac naaic ninh mbuo heuc Baav Lienh. Baav Lienh mienh muoz-doic longx nyei fai? Baav Lienh mienh muoz-doic yietc zungv yiem longx nyei fai? Nduov jiex wuov Sam Nhuoc wuov deix naaic gorngv longx kanx nor. Longx henv nyei fai? Gorngv longx kanx nyei fai? Hnangv naaic mbuo gorngv taux nduov ih ndorm nyei zunh doz waac, se gorngv taux hnamv oc. Mbuo hiuv duqv gorngv hnamv Yesu nduov njiec baamh gen, jangx mbuo gorngv taux nduov Passover ih hnoi nyei zunh doz waac se maiv zeiz directly gorngv taux Passover lorqc, mv baac se gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv oc. Tin-Hungh nyei hnamv liuz mbuo daaih hnangv nor longc. Mbuo hiuv duqv gorngv Passover naaiv se nduov ninh mbuo jiez gorn, ninh mbuo houc taux dongh wuov zanc ninh mbuo yiem I^saa^laa^en biaux cuotv, yiem I^yipv biaux cuotv I^saa^laa^en nyei deic-bung wuov, ninh mbuo duqv biaux cuotv, Tin-Hungh dorh ninh mbuo biaux cuotv daaih liuz ninh mbuo a'hneiv haic, ninh mbuo ziouc daaih mbenc daaih liuz laengz zingh Tin-Hungh oc. Liuz mbuo yaac buatc taux nduov Yesu nyei qangx, Yesu nyei ziangh hoc nor, Yesu nyei ziangh hoc ninh nduov duqv nyei nduov longc naaiv Passover norm hnoi nduov mbenc nduov nqa'haav laai donx hnangv oc. Naaiv mbuo yietc zungv nduov gamh hnyouv daux gaux liuz mbuo nduov mangc gaax Ging-Sou oc. Yie mbuo cien hnamv nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, ceng meih taaih meih Ziouv weic Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv nzie jienv mbuo mienh muoz-doic jiu-baang doic yietc zungv duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn. Mbuo sienx gorngv yietc zungv yaac duqv norm qangx taux naaiv nzieqc nzingx nyei weic Ziouv Tin-Hungh yienx yie mbuo yietc zungv, bun yie mbuo haih duqv maaih qangx fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh yaac duqv caux jienv ceng Ziouv, baaix Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Lengc jeiv nyei ih ndorm yie oix taan nyei Ging-Sou se tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun Singx Lingh dorh yie gorngv nyei waac oc. Yie ganh se benx yietc norm maaih nyienh hnangv, yie se mv haih maaih haaix nyungc cong-mengh daaih taan bun mienh muoz-doic, mv baac Ziouv ganh nyei Ging-Sou waac ganh tov bun Ziouv Singx Lingh dorh ninh mbuo taan deix yietc zungv nyei waac bun Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv, yie mbuo hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Liuz naaic nduov, mbuo gorngv taux naaiv yiem wuov Lomaa Sou oc, yiem wuov Lomaa Sou nduov 12 zaang 9 yiemc mingh taux 21 yiemc gorngv taux love in action oc, love in action se daaih faan benx mbuo Faan benx mbuo nyei mienh waac naaic hnangv nor gorngv, yie mv baac mv nangc haih faan oc. Se dorh hnamv daaih longc oc. Love in action se hinc hnamv yiem zoux nyei sic, yiem mbuo zoux nyei sic. Hinc mbuo nyei hnamv yiem mbuo zoux nyei sic. Mbuo caux jienv yietc zungv ndau wuov mangc oc, doqc. Yiem naaiv 9 zaang mingh taux 21, 12 zaang 9 yiemc mingh taux 21 yiemc. Yiem 9 zaang ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, hnamv mienh oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv. Hnamv mienh oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv. Orqv nyei oix zuqc nzorng, longx nyei oix zuqc nanv wuonv. Yiem 10, laanh oix zuqc jorm hnyouv hnamv laanh hnangv hnamv ganh nyei cien muoz-doic nor. Laanh yaac oix zuqc taaih laanh funx mienh gauh longx meih ganh, gauh longx ganh. 11, maiv dungx lueic, oix zuqc jorm hnyouv jienh fu-sux Ziouv. Meih mbuo maaih lamh hnamv dorngx ziouc oix zuqc njien-youh. Maaih kuonx naanh oix zuqc longc noic diev, yaac oix zuqc zanc-zanc daux gaux. Oix zuqc tengx dangh donx nyei gorx-youz, yaac oix zuqc maaih hnyouv zipv kaeqv. Yiem 14, oix zuqc tov Tin-Hungh ceix fuqv bun zoux doqc hoic meih mbuo wuov deix mienh. Za'gengh oix zuqc tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, maiv zeiz zioux. Mienh njien-youh oix zuqc caux jienv njien-youh. Mienh nyiemv oix zuqc caux jienv nyiemv. Laanh oix zuqc caux laanh horpc fiem dongh eix nyei yiem. Maiv dungx zoux maux. Oix zuqc a'hneiv caux mienh jomc mienh zoux doic. Maiv dungx ceng ganh maaih cong-mengh. Maiv dungx zoux orqv winh orqv bun haaix dauh. Zuangx mienh funx haaix nyungc longx nyei, oix zuqc longc wuov nyungc, oix zuqc longc hnyouv zoux wuov nyungc. Yiem 18, yiem meih mbuo haih zoux duqv haaix nyungc weic caux zuangx mienh baengh orn nyei yiem, ziouc oix zuqc zoux wuov nyungc aqv. Hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx jaauv win. Oix zuqc jiu bun Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh mbenc, weic zuqc maaih waac fiev jienv Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, Jaauv win se yie nyei, yie za'gengh jaauv aqv. Yiem 20, Ging-Sou yaac fiev jienv gorngv, Se gorngv meih nyei win-wangv hnyouv sie, oix zuqc bun hnaangx ninh nyanc. Jaang nqaatv nor, oix zuqc bun wuom ninh hopv. Meih hnangv naaiv nor zoux, meih hnangv naaiv zoux, ninh ziouc nyaiv aqv. 21, maiv dungx bun orqv nyei hingh meih, daaux nzuonx oix zuqc bun longx nyei hingh orqv. Yiem naaiv mbuo, se gorngv mbuo mangc muonc nor, ninh bun daaih camv nyei, ninh bun daaih bun caax daaih camv nyei. Mv baac mv gorngv camv oc, gorngv camv wuov, longc ziangh hoc ndaauv nyei. Naaiv gorngv cou nyei, yie gorngv cou nyei bun nqoi daaih zoux biei kang. Da'yietv kang se gorngv taux hnangv nor hinc mbuo nyei zien hnamv. Mbuo buatc taux wuov daauh kang wuov, yiem da'juov yiemc wuov ninh gorngv taux gorngv hnamv mienh oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv. Mv joux waac naaiv yiem mbuo mienh nyei Ging-Sou ninh mbuo faan daaih. Mbuo mienh nyei Ging-Sou ninh mbuo faan daaih nor, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo longc dongh ih zanc mv buonv. Janx nyei naaic, Janx nyei Ang-gitv waac naaic ninh mbuo maaih ninh mbuo camv norm version nyei oc, camv kang camv nyungc faan nyei nor. Ninh mbuo faan se gorngv mbuo buatc duqv ga'ndiev kang naaiv, WEB naaiv, World English Bible, wuov ninh mbuo nyei translation hnangv nor. Mbuo mienh nyei longc dongh zanc ga'ndiev kang wuov, se gorngv mbuo mangc ninh mbuo nyei mbaih jienv mingh nor, ninh mbuo nyei mbaih jienv mingh naaic ninh mbuo gorngv, Let love be without hypocrisy. Bun mbuo nyei hnamv maiv maaih beih zaqc hnyouv njuotv fai gorngv-baeqc nyei jauv. Mv baac nduov wuov NIV, gorngv mbuo mingh mangc taux NIV nduov wuov Siang-Ging-Sou, Siang International nor, mv joux waac naaiv ninh mbuo faan daaih gorngv, love must be sincere. Se hnamv oix zuqc za'gengh zingx fai zien nyei. Hnamv naaic oix zuqc za'gengh zien nyei nyungc. Meih mbuo hnamv daaih nduov, hnamv naaic maaih zien fai mv zien naaic maaih nyei fai? Maaih zien hnamv caux mv zien hnamv naaic maaih nyei fai? Se gorngv mbuo gorngv hnamv naaic oix zuqc zien naaic, mbuo bun cing gorngv mv zien nyei yaac maaih nyei oc. Jaav nyei yaac maaih, jaav hnamv yaac maaih nyei zeiz hnangv. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax naaic ninh bun haaix nyungc? Ninh bun zien hnamv mbuo zeiz hnangv. Liemh ninh ganh nyei maengc bun mbuo. Ninh nduov juix ninh nyei zien hnamv bun mbuo. Hnangv naaic wuov Ging-Sou liemh naaiv da'juov yiemc naaiv ninh gorngv mbuo hnamv mienh oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv. Longc hnyouv hnamv naaic se za'gengh hnangv mbuo gorngv nor sincere nyei oc, za'gengh longc mbuo nyei hnyouv ndo ndo nyei hnamv wuov. Hnangv hnamv mbuo ganh nyei cien-ceqv muoz-doic nor, a'jang ninh gorngv hnamv mbuo ganh nyei cien-ceqv muoz-doic. Hnangv mba'hnoi duqv gorngv nzunc mi'aqv. Hnamv naaic ninh maaih camv yiemc hnamv nyei. Hnamv naaic mbuo se gorngv mbuo auv-nqox hnamv naaic ninh benx wuov ganh nyungc hnamv. Hnamv caux mbuo nyei domh mienh muoz-doic fu'jueiv nor mbuo ganh nyungc hnamv zeiz hnangv. Aengx caux nduov mbuo nyei nduov aengx gauh go deix dien nyei muoz-doic hnangv cien-ceqv mv baac leih gauh go deix mbuo caux juangc ong juangc gux nyei muoz-doic nor aengx ganh nyungc deix dien hnamv. Aengx cuotv liuz naaic mbuo aengx maaih caux nduov mbuo nyei jiu-baang doic fai cuotv nduov caux mbuo nyei nduov community, mbuo nyei laangz zong laangz zaangc nyei hnamv. Hnangv naaic ziex nzunc se gorngv mbuo longx samx mbuo ganh fai mbuo zinh ndaangc mbuo zoux nyei sic wuov oc, fai dongh mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc wuov, mbuo bun ga'naaiv mienh naaic se gorngv mbuo bun mbuo nyei muoz-doic nor mbuo oix bun gauh camv deix gauh longx deix. Mv baac mbuo bun taux ga'nyiec nyei haih nziaauc doic hnangv fai dongh mbuo ga'nyiec nyei laangz zaangc mienh nor, mbuo bun naaic nziex gauh zoqc deix mbuo nyei muoz-doic fai oc. Hnangv naaiv mbuo zoux daaih naaic mbuo haiz mbuo nyei muoz-doic naaic mbuo gauh hnamv camv zeiz haac. Mbuo gauh hnamv camv nor mbuo ga'nyiec nyei mbuo gauh hnamv zoqc nor mbuo bun naaic mbuo bun daaih mv fih mbuoqc mv fih hnangv mv fih ndongc. Hnangv naaiv mv baac mbuo ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic mbuo zuqc hnamv daaih gorngv mbuo zuqc mv duqv longc norm a'leiz oc. Mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz dauh dauh fih hnangv mingh, longc mbuo nyei zien hnamv oc, hnamv fih hnangv mingh. Liuz mbuo mangc wuov yiem naaiv ga'ndiev wuov, da'yietv Ko^lin^to 13 zaang da'faam yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc. Ninh gorngv, se gorngv yie zorqv yie maaih nyei yietc zungv ga'naaiv bun mienh jomc mienh, liemh ganh nyei sin jiu bun mienh buangv buov nor, buov guangc, mv baac yie maiv hnamv mienh nor, yie zoux nyei yietc zungv se maiv tengx yie duqv longx. Mbuo maaih zinh zoih maaih haaix nyungc mbuo bun nzengc mienh, liemh mbuo ganh, Ging-Sou gorngv liemh mbuo ganh zungv bun duqv mbuo ganh nyei buonv-sin mienh buov guangc. Mv baac se gorngv mbuo zoux weic longc mengh dauh mengh hoc hnangv fai, mbuo zoux yaac mv za'gengh longc zien hnamv mienh nyei zoux fai, hnangv naaic nor mbuo zoux nyei yietc zungv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv naaiv mv lamh longc. Weic zuqc mv za'gengh maaih zien hnamv bun mienh zeiz haac. Mbuo nyei hnyouv naaic mv za'gengh maaih zien hnamv hinc bun mienh. Se gorngv mbuo bun ga'naaiv mienh naaic, mbuo mienh zipv wuov dauh naaic, m'nziex ninh mbuo hiuv nyei oc, ninh mbuo haiz nyei, ninh mbuo haiz gorngv mienh bun mbuo naaic hnangv haaix nor bun, bun daaih ninh nyei quality hnangv haaix nor naaic mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv mbuo buatc mienh bun daaih ga'naaiv longx nyei quality longx nyei deix naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mienh bun mbuo naaic mienh za'gengh longc hnyouv nyei bun. Mv baac maaih deix ninh mbuo bun la'guaih ninh mbuo longx nyei deix ninh mbuo siou mi'aqv, duqv zengc daaih ninh mbuo longc mv nzengc, longc mv hingh deix ninh mbuo duqv bun ga'nyiec nyei mienh, bun taux ga'hlen nyei mienh. Mbuo duqv zipv nyei mienh hnangv nor, mbuo zipv daaih buatc mv nzueic mv yaauc, mv baac mbuo gorngv, aav, naaiv liemh mv nzueic mv baac daaih daaih bun yie naaic, ninh mbuo zungv oix guangc aqv, cingx daaih daaih bun yie fai? Hnangv naaiv mbuo zipv nyei mienh naaic mbuo haiz a'hneiv nyei fai? Mv a'hneiv zeiz oc. Mbuo duqv zipv nyei mv baac mbuo hnyouv mv a'hneiv, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mv laanh mienh ninh bun mbuo naaiv, ninh mv zeiz longc hnyouv nyei bun mbuo. Nziex mbuo duqv zipv fai mv duqv zipv, jiex hnangv naaiv oc. Mv baac naaiv se gorngv taux oc. Naaiv se benx nyungc dongh wuov tengx mv duqv mbuo, tengx mv duqv mbuo oc. Tov zuiz oc. Zanc douc naaiv aengx benx deix wuov nzauh nyei baengc daaih yiem biauv nyiemv, nyiemv nyiemv m'zing siqv nzengc. Liuz hinc hnamv, hinc zien hnamv naaiv ninh se aengx gorngv borqv jienv mingh oc. Ninh gorngv, yie hnangv naaiv nor buatc se hatc se weic bun meih mbuo laanh hnamv laanh, laanh hnangv naaiv hnamv laanh oix zuqc longc cing-nzengc nyei hnyouv longc kuv laangh fiem yaac zien-zien nyei sienx. Yiem yiemc Ging-Sou naaiv wuov se Da'yietv Ti^mo^tai da'yietv zaang da'hmz yiemc. Naaiv se Baulo gorngv nyei waac. Baulo gorngv nyei waac se wuov, ninh mbuo cuotv mingh njaaux mienh, ninh mbuo cuotv mingh njaaux mienh nor, wuov maaih mienh mingh gorngv taux Ti^mo^tai, gorngv nziex Ti^mo^tai njaaux nyei naaic, ninh mbuo oix haiz nyei se, ninh mbuo oix haiz ninh mbuo njaaux taux leiz nyei jauv oc, taux ninh mbuo leiz nyei jauv. Mv baac Ti^mo^tai njaaux nyei se njaaux taux hnamv nyei jauv, njaaux taux Tin-Hungh nyei hnamv. Liuz naaiv maaih mienh guaix se daaih gorngv nqemh Ti^mo^tai wuov njaaux nyei se mv gorngv taux leiz nyei jauv. Hnangv naaiv Baulo porv mengh mbuox ninh mbuo gorngv, yie mbuo nyei goal se hnangv naaiv oc. Yie mbuo nyei goal se gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv se wuov benx zien nyei hnamv, cing-nzengc nyei hnamv, benx wuov maaih laangh fim yaac wuov zien nyei, zien nyei sienx fim mbuox ninh mbuo taux hnangv naaic. Naaiv se mbuo yaac zuqc maaih nyungc hnamv yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo yaac zuqc maaih wuov zien-zien nyei sienx fim yiem Tin-Hungh. Mbuo yaac zuqc maaih wuov zoux haaix nyungc mbuo zoux longc kuv laangh fim zoux, yaac longc cing-nzengc hnyouv zoux. Hnangv jangx mbuo gorngv nor, longc sincere nyei hnyouv, longc wuov mbuo nyei zien zingx nyei hnyouv zoux wuov nyungc. Mv zeiz la'guaih zoux. Se gorngv mbuo guaih zoux, zoux tong leiz-fingx hnangv, zoux bun mienh buatc gorngv mbuo, wuov mienh hiuv duqv gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh nor, nziex mbuo benx beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh oc. Mbuo nziex mbuo beih mbuo zoux daaih longx nyei, mbuo zoux daaih nzueic nyei, mv baac yiem gu'nyuoz ndo ndo mbuo nyei hnyouv mbuo mbenc daaih hnangv naaic ganh nyungc mi'aqv. Naaiv se mv benx zien nyei hnamv mi'aqv oc. Se gorngv zien nyei hnamv se hnangv ih zanc nor oc, maaih longx nyei cing-nzengc nyei hnyouv, maaih kuv laangh fim oc, zoux longc kuv laangh fim nyungc. Jiex mingh da'nyeic se gorngv taux wuov, mbuo buatc taux hnangv haaix nor hinc hnamv yiem mienh camv mbu'ndongx. Hnangv haaix nor hinc mbuo nyei hnamv yiem mienh camv mbu'ndongx. Nduov, laanh oix zuqc jorm hnyouv hnamv laanh hnangv hnamv mienh, hnangv hnamv ganh nyei cien muoz-doic nor, cien muoz-doic nor. Laanh yaac oix zuqc taaih laanh, funx ganh longx, funx ganh dauh gauh longx, maiv dungx lueic. Oix zuqc jorm hnyouv fu-sux Ziouv. Meih mbuo maaih lamh hnamv dorngx, ziouc oix zuqc njien-youh. Maaih kuonx naanh oix zuqc longc noic diev, yaac oix zuqc zanc-zanc daux gaux. Oix zuqc tengx dangh donx nyei gorx-youz, yaac oix zuqc maaih hnyouv zipv kaeqv. Maaih hnyouv zipv kaeqv. Yiem wuov, se gorngv yie mingh mangc wuov, ninh mbuo nyei Ang-gitv nyei Ging-Sou naaic, ninh mbuo gorngv hospitality mv joux waac naaiv, mbuo mienh waac se gorngv zuoqc doic fai maiv njapv oc. Naaiv se joux waac se hnangv nduov mbuo ih zanc naaiv mv nangc maaih aqv. Yiem mbuo naaiv Meiv Guoqv naaic, hnangv gorngv ga'nyiec nyei mienh daaih nziaauc fai naaic, ninh mbuo daaih taux yietc nzengc ninh mbuo mingh bieqc kaeqv biauv, ninh mbuo mingh lorz kaeqv biauv dongh lunx deix mv baan naaiv. Mv baac gox deix baan naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv mingh lorz kaeqv biauv nor, ninh mbuo oix daaih nor, ninh mbuo tov daaih gorngv, yie mbuo dingh mbuo nyei biauv duqv nyei fai? Yie mbuo daaih taux maiv dorngx yiem dingh mbuo nyei biauv duqv nyei fai? Mv baac mbuo zinh ndaangc wuov yiem mbuo laangh deic nyei ziangh hoc, se gorngv mbuo yietc norm laangz mingh norm laangz fai mbuo mingh haaix ndau, mbuo mingh taux mbuo mv hiuv duqv haaix dauh, mbuo mv maaih muoz-doic yiem wuov nor, mbuo guaih mingh tov mienh nyei dorngx bieqc mingh dingh hitv wuov oc. Naaiv se benx hnangv gorngv stranger nyungc oc, benx wuov mbuo zungv mv hiuv duqv mienh, mienh yaac mv hiuv duqv mbuo, la'guaih mingh tov mienh nyei dorngx. Hnangv naaic mbuo wuov oix zuqc maaih hnyouv mbenc zipv mienh nyungc. Mienh daaih taux mbuo nyei dorngx naaic, mbuo zuqc maaih hnyouv mbenc zipv mienh nyungc oc. Mbuo yiem mbu'ndongx qangx, mbuo yiem mbuo wuov laangz zong mbu'ndongx qangx, hnangv ih zanc mbuo duqv luonx zuonv mbuo nyei biauv-hlen fai mbuo nyei mungv fai mbuo nyei laangz. Mbuo ih zanc mbuo yiem naaiv mbuo caux janx zorpc jienv yiem, mbuo mv maaih daaih caux mbuo ganh nyei laangz aqv. Mv baac mbuo gorngv taux mbuo nyei duqv luonx zuonv oc. Mbuo hnangv nor hinc mbuo nyei hnamv se hnangv ih zanc nor, laanh oix zuqc taaih laanh oc. Yiem mbu'ndongx qangx, lengc jeiv nyei mbuo yiem Tin-Hungh mbu'ndongx qangx, yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz, laanh oix zuqc taaih laanh, funx ganh dauh gauh nduov longx mbuo fai gauh guai mbuo. Mv maaih haaix dauh, mv maaih haaix dauh jienh fouv fai mv maaih haaix dauh ndongc haaix cuotv nduov seix daaih. Gorngv ninh haaix nyungc naaic ninh hiuv nzengc, ninh guai taux daauh nzengc, haaix nyungc ninh yaac haih nzengc. Mv maaih dauh mienh oc, mv maaih dauh mienh. Mbuo mienh cuotv seix yiem naaiv seix zaangc se nduov yiem zuqc dorngx dauh, Hnangv maaih deix mbuo yiem wuov zanc mbuo cuotv seix daaih yiem zuqc nduov gemh zong gu'nyuoz zoux liangx zoux ndeic nyei qangx, mbuo maiv qangx mingh hoqc sou-nzaangc, mbuo mv hiuv duqv sou-nzaangc. Mv baac maaih deix maaih qangx duqv mingh bieqc mungv mingh hoqc sou-nzaangc, ninh mbuo hiuv duqv sou-nzaangc. Hnangv nor mv baac mbuo yietc dauh mienh maaih yietc dauh mienh nyei nduov guaix qaqv nyei, Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic bun mbuo wuov oc. Maaih deix ninh wuov mv hiuv duqv sou-nzaangc, ninh mv haih sou-nzaangc mv baac ninh haih camv nyungc, ninh maaih ganh nyungc za'eix, ninh maaih ganh nyungc nduov banh zeic, ninh haih zoux cuotv ganh nyungc banh zeic nyei oc. Liuz naaiv mbuo mv maaih haaix dauh gorngv haih guai duqv taux daauh taux mueiz nduov haaix nyungc, mbuo yaac mv zuqc bangc mienh, mienh yaac mv zuqc bangc mbuo, mienh yaac mv lorz mbuo, mbuo yaac mv lorz mienh fai mbuo mv zuqc bangc haaix dauh fai mbuo ganh haih taux daauh nzengc. Hnangv naaic mbuo yiem mbu'ndongx qangx naaic, mv gunv ninh hoqc duqv sou-nzaangc guai mv baac nziex nyungc baav ninh zungv mv haih zoux, nyungc baav ninh ganh ninh yaac mv haih zoux, ninh oix zuqc bangc ganh dauh nyei. Hnangv naaic mbuo mv dungx mangc faix ganh dauh oc. Yiem mbu'ndongx qangx nduov oix zuqc nduov laanh taaih laanh. Mv gunv ninh sou-nzaangc mv hlang fai ninh ziangh daaih mv nzueic fai benx ga'naaiv-hngongx fai waaic fangx fai hnangv haaix nor, yiem mbu'ndongx qangx hnangv Ging-Sou njaaux mbuo gorngv nor, mbuo zuqc funx mienh gauh longx mbuo oc. Mienh ganh dauh zungv gauh guai mbuo, mbuo zuqc hnangv naaic funx. Mbuo mv dungx funx gorngv mbuo nduov haih jiex ndaangc ganh dauh fai mbuo maaih cong-mengh gauh hlang ganh dauh fai, mv zeiz hnangv naaic oc. Naaiv ninh gorngv heuc mbuo maiv dungx lueic, maiv dungx lueic naaic hnangv haaix nor? Se gorngv mbuo yiem mbu'ndongx qangx naaic mbuo zoux haaix nyungc nduov mbuo lueic naaic ganh dauh hnangv nor, nziex haih zoux bun ganh dauh nduov buatc mbuo nduov maiv lamh longc fai oc, maiv lamh longc yiem jiu-baang fai yiem mbuo nyei laangz fai, mbuo zoux haaix nyungc naaic ninh mv daaih tengx, ninh nduov mv jorm hnyouv, ninh yaac nduov kungx douh oix duqv ganh duqv longx hnangv, ninh mv oix tengx ganh dauh, ninh lueic oc, lueic. Hnangv naaic nduov mbuo yiem mbu'ndongx qangx naaic mbuo zuqc hinc mbuo nyei hnamv. Mbuo hinc hnamv naaic mbuo zuqc maiv dungx lueic nyei oc. Naaiv mbuo daaih borqv jienv oix zuqc jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor maaih haaix nyungc buonc daaih bieqc taux naaic? Mbuo jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh naaic yaac hinc mbuo yiem Tin-Hungh nyei hnamv zeiz nyei haah. Mbuo jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh naaiv mbuo hinc mbuo nyei hnamv. Mbuo yietc zei nitv fatv Tin-Hungh, mbuo yietc zei maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo yietc zei haih zoux duqv mbuo nyei gong-bou mingh, mbuo yietc zei haih nduov hinc duqv Tin-Hungh nyei hnamv bun ganh dauh. Se gorngv mbuo lueic maiv mingh zoux leiz-baaix fai mbuo lueic maiv nduov, maiv maaih jorm hnyouv nyei yiem Tin-Hungh mbu'ndongx qangx nor, nduov nziex mbuo maiv haih ziux Tin-Hungh nyei njang bun ganh dauh duqv buatc nyungc oc. Meih mbuo maaih laanh hnamv laanh. Meih mbuo maaih laanh hnamv dorngx, maaih lamh hnamv dorngx se oix zuqc njien-youh. Naaiv se gorngv taux nduov, mbuo maaih buangh zuqc njien-youh nyei qangx, maaih lamh hnamv dorngx nyei qangx, nauc nyitc nyei qangx, mbuo yietc zungv juangc jienv njien-youh. Buangh zuqc maaih mienh wuov maaih kuonx naanh fai, mbuo yietc juangc jienv tengx ninh mbuo daux gaux, tengx jienv ninh mbuo nduov nzauh, tengx jienv ninh mbuo nduov jic sin bun ninh mbuo haih jiex duqv mingh oc. Mbuo tengx jienv ninh mbuo hnangv nyei hnoi wuov, maaih deix tov daaih mbuox mbuo gorngv heuc mbuo mingh daux gaux weic ninh mbuo fai, yiem biauv daux gaux weic ninh mbuo fai, mbuo haiz liuz mbuo haih duqv qangx yiem biauv daux gaux weic ninh mbuo oc. Hnangv naaic mbuo juix mbuo nyei hnamv bun ninh mbuo nyungc. Oix zuqc tengx dangh donx nyei gorx-youz yaac oix zuqc maaih hnyouv zipv kaeqv. Naaiv dorh jang mbuo gorngv, mbuo oix zuqc mbuo mv gunv haaix dauh bieqc taux mbuo nyei biauv benx stranger fai hnangv nor, yaac zuqc mbuo zuqc zipv. The last part wuov nqa'haav laai wuov oc, yiem 17 yiemc wuov dongh nqa'haav laai wuov nqanx. Mbuo mingh haaix jai gorngv mbuo mingh mangc wuov World English Bible nor, ninh mbuo gorngv joux waac naaiv, ninh mbuo gorngv respect, gorngv respect, ninh mbuo longc respect joux waac se faan benx mienh waac se gorngv zuqc nduov, zuqc taaih haaix nyungc dongh horpc nyei yiem mienh camv mbu'ndongx. What is honorable in the sight of all men? Mbuo mienh nyei nqa'haav wuov, ninh mbuo faan deix gorngv zuangx mienh funx haaix nyungc longx nyei, oix zuqc longc wuov nyungc, oix zuqc zoux wuov nyungc. Ei janx nyei gorngv respect naaiv se gorngv taaih. Mbuo buatc haaix nyungc longx nyei naaic mbuo oix zuqc taaih oc. Buatc mienh zoux longx nyei jauv naaic mbuo oix zuqc taaih. Mbuo yaac maaih qangx haih zoux caux jienv fai taaih naaic longx nyei jauv. Liuz wuov NIV ninh aengx gorngv taux gorngv heuc be careful. Se gorngv NIV nor, ninh faan daaih mv joux waac naaiv, ninh faan daaih yietc joux waac ninh gorngv, be careful to do what is right in the eye of everyone. Liuz naaiv mv joux waac naaic se gorngv mbuo faan benx mbuo nyei waac naaic gorngv oix zuqc faix fim ging hnyouv zoux dongh horpc nyei sic yiem dauh dauh mienh nyei m'zing. Hnangv naaic yiem mbuo mienh nyei mbu'ndongx qangx, mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv nyei waac, mbuo oix zuqc longx-longx oc. Maaih qangx mbuo haih gorngv dorngc nyei lorqc. Lengc jeiv nyei yie ganh yie benx yietc dauh gorngv waac cou nyei mienh, yaac jienv gorngv jatv nyei mienh. Hnangv naaic maaih qangx yie haih gorngv dorngc mienh muoz-doic nyei, maaih qangx yie haih zoux dorngc mienh muoz-doic nyei. Mbuo dauh dauh yaac fih hnangv yie sienx gorngv mbuo yiem mienh mbu'ndongx qangx naaic, se gorngv mbuo mv ging ganh nyei nduov nza'hmien buonc, mbuo nyei nza'baengx fai mbuo gorngv nyei waac fai mbuo zoux nyei sic nor, nziex mbuo zoux daaih haih mun ganh dauh oc, haih nduov dorngc zuqc ganh dauh. Naaiv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, heuc mbuo gorngv oix zuqc be careful to do what is right. Heuc mbuo zuqc nduov longx-longx faix fim, faix fim yiem mienh camv mbu'ndongx qangx, dongh mienh mangc jienv mbuo wuov. Lengc jeiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, ga'nyiec nyei nduov ninh mbuo mangc jienv mbuo nyei. Ninh mbuo mangc jienv mbuo nyei oc. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zoux nyei sic naaic, mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo mv zeiz caux mbuo yiem wuov ndau, ninh mbuo gaengh mbaeqv dorh gaengh mbaeqv nziex ninh mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei eix leiz hnangv haaix nor. Ninh mbuo hiuv nyei, ninh mbuo buatc nyei. Nziex mbuo gorngv nyei waac fai mbuo zoux nyei sic fai ninh mbuo haih mangc duqv buatc nyei oc. Hnangv naaic mv deix i joux waac naaiv bun mbuo daaih longc oc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mienh nyei se faan yiem gu'nguaaic wuov, yiem gu'nguaaic kang wuov, ninh mbuo World English Bible naaiv. Mv baac se gorngv mbuo mangc taux nduov NIV nor, ninh gorngv taux heuc mbuo zuqc faix fim nyei jauv oc. Faix fim, zuqc nduov gunv mbuo ganh, gunv mbuo ganh. Da'faam, hinc hnamv bun mbuo nyei win-wangv mv kang aqc jiex, jangx mbuo buatc wuov. Se gorngv mbuo nyei muoz-doic fai cien-ceqv haaix nziaauc doic, mbuo benx longx nyei doic, mbuo mv maaih win mv maaih wangv caux ninh mbuo nor, mbuo zoux haaix nyungc caux ninh mbuo naaic, mbuo haih gauh hungh heic deix orqc. Mbuo haih bun ziangh hoc fai bun haaix nyungc ninh mbuo fai caux ninh mbuo jiu tong nyei jauv, hungh heic bun mbuo caux ninh mbuo jiu tong nyei jauv nyei. Mv baac yiem naaiv Tin-Hungh gorngv, yiem 14 yiemc naaiv ninh gorngv, oix zuqc tov Tin-Hungh ceix fuqv bun zoux doqc hoic meih mbuo wuov deix mienh. Naaiv mbuo again, the word NIV ninh gorngv, bless those who persecute you. Naaiv se benx buang waac, bless joux waac se benx buang waac oc. NIV se hnangv naaic oc. Mv baac mbuo yiem wuov nyei, wuov World English wuov naaic ninh mbuo gorngv, mbuo faan daaih gorngv oix zuqc tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Fih hnangv nyei oc, mbuo tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo naaic, naaic daaih buang waac bun ninh mbuo zeiz nyei haac. Naaic daaih buang waac ninh mbuo. Mienh gorngv doqc mbuo, mienh zoux doqc mbuo, mienh zoux gorngv waac daaih mun mbuo, mbuo mv aengx da'nqaang mingh zoux doqc bun ninh mbuo fai gorngv mun bun ninh mbuo, mbuo daaux nzuonx oix zuqc buang waac bun ninh mbuo. Haih hungh heic nyei fai? Gorngv mienh zioux mbuo, mienh hemx mbuo, mienh nuqv jienv mbuo hemx nor, mbuo norm ziangh hoc mbuo haih nduov da'nqaang mingh nduov buang waac ninh mbuo fai? Aqc nyei oc. Maaih dauh janx-muangz, se gorngv mbuo mangc wuov Janx-Taiv nyei show nor, maaih dauh janx-muangz yiem wuov ninh mbuo nyei Super 10 wuov. Dauh janx-muangz maaih dauh janx-fu'jueiv naaiv ninh daaih wuov แสดง ninh nyei zingh nyeic lorqc. Ziangx nor dauh janx-muangz gorngv naaic gaax ninh maaih mienh fiev nzaangc la'haaix, fiev waac la'haaix daaih bun ninh nyei fai? Ninh gorngv fiev nyei. Ninh gorngv maaih deix gorngv daaih longx nyei bun ninh, maaih deix gorngv ciouv bun ninh. Liemh dauh janx-muangz jauh mv joux waac longc jienv nyei, yie haiz nduov longc maaih lamh longc nyei. Ninh gorngv heuc dorh mv joux waac mingh hnamv oc. Mienh gorngv waac bun mbuo longx fai ciouv naaic, meih dorh mingh longx-longx corngh, longx-longx hnamv. Ninh gorngv jiem caux mbuo bungx cuotv nyei fih hnangv nyei. Jiem caux mbuo dongh wuov mbuo nyanc liuz bungx cuotv nyei fih hnangv nyei. Ninh maaih yietc norm eix leiz fih hnangv se ninh nyei sic fih hnangv oc. Yietc zungv yangh nyei. Aeqv, meih mv longx samx nor, nziex meih haih buatc benx wuov waaic nyei wuov bung. Meih dorh daaih longx samx nor, nziex haih dorh daaih benx jiem, longc benx jiem. Mv joux waac yie haiz wuov maaih lamh longc gau oc. Mienh hemx mbuo naaic, se gorngv mbuo haih dorh daaih longc benx jiem nor, njaaux duqv mbuo, haih tengx duqv mbuo. Mbuo mv qiex jiez mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv mienh hemx mbuo nor, nziex mienh zorc mbuo fai, mienh wuov gorngv mbuo naaic mienh zorc mbuo fai, zorc mbuo nyei eix leiz fai. Mbuo daaux nzuonx daaih wuov mbuo oix zuqc aengx mingh wuov laengz zingh ninh mbuo gorngv, Ov, laengz zingh meih nuqv bun yie buatc, meih gorngv taux bun yie duqv hiuv fai. Mv fai mbuo buatc mienh nzuonx zoux dorngc mbuo mingh gorngv mbuox mienh nor, mienh Mienh mv hnamv taux norm dorngx nor, mienh dorh daaih gorngv naaic meih wuov, gorngv doqc yie fai, mbuo aengx caux mienh caengx, aengx caux mienh nzaeng aqv, zeiz nyei haah. Mv baac mbuo haih dorh daaih longc gorngv, ov, naaic mienh zorc mbuo fai, mienh gorngv mbuo naaic mienh zorc mbuo fai, mbuo dorh daaih hnangv nor longc nor, ninh benx jiem tengx duqv mbuo, zeiz nyei haah. Benx jaaix nyei oc, benx jaaix nyei waac njaaux mbuo. Mv baac mbuo mv haih longc naaic benx wuov guangc nyei ga'naaiv hnangv, la'hlopv nyei ga'naaiv hnangv oc. Se maiv zeiz hungh hec oc. Mbuo buatc Yesu yaac fih hnangv nyei, ninh yaac buangh mv deix jauv fih hnangv nyei. Yesu yaac buangh weic zuqc wuov mienh dorh ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax aengx gorngv ziex nyungc nyei bun ninh, zoux ziex nyungc nyei, zoux doqc zoux cunv bun ninh. Mv baac ninh hnangv haaix nor? Ninh gorngv tov Tin-Hungh, mbuox Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei sic oc. Ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo mv hiuv. Se gorngv mbuo ei mbuo baamh mienh mbuo mangc nor, haaix nor mv hiuv yietc dauh mienh longx-longx deix-deix nzangc nziev, haaix nyungc leiz meih yaac hiuv nyei. Liuz meih dorh yietc dauh mienh mingh ding jienv wuov. Liuz Yesu gorngv, mv deix mienh naaiv ninh mbuo zoux nyei sic ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux haaix nyungc. Ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux haaix nyungc. Naaiv bun cing gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix hnangv haaix nor hnangv. Mv baac ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei mbu'ndongx qangx naaic, ninh mbuo zoux nyei sic naaic, ninh mbuo hiuv nyei oc. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc nyei. Maiv dungx zoux orqv winh bun orqv, bun haaix dauh. Zuangx mienh funx haaix nyungc longx nyei oix zuqc longc hnyouv zoux wuov nyungc. Hnangv naaic mbuo jangx jienv dorh mv yiemc Ging-Sou mingh longc, hnangv yie gorngv nor aqc nyei. Yie ganh yie yaac haiz aqc nyei. Maaih ziex nzunc mienh wuov gorngv mbuo fai mienh nuqv taux mbuo nor, mbuo caux mienh nzaeng nyei. Mv baac se gorngv mbuo haih nyienz duqv mbuo ganh daaih mv dungx caux mienh nzaeng nor, nziex gauh longx deix oc. Yiem 18 yiemc ninh gorngv, yiem meih mbuo haih zoux duqv haaix nyungc weic caux zuangx mienh baengh orn nyei yiem, ziouc oix zuqc zoux wuov nyungc aqv. Hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx jaauv win, oix zuqc jiu bun Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh mbenc, weic zuqc maaih waac fiev jienv gorngv, Ziouv gorngv, jaauv win se yiem yie, yie za'gengh jaauv aqv. Hnangv naaic mbuo ziex nzunc mbuo yiem baamh mienh nyei wuov hnyouv, yiem baamh mienh nyei, mbuo nyei ga'qiex nor, mienh zoux doqc bun mbuo naaic, mbuo yaac oix jaauv win, mbuo yaac oix gorngv doqc nzuonx bun ninh mbuo, oix gorngv bun ninh mbuo aengx gauh mun deix mbuo fai, fai aengx jauv gauh hniev deix da'nqaang bun ninh mbuo fai. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo Tin-Hungh njaaux mbuox mbuo gorngv, mbuo zuqc wuov, mv dungx jaauv win oc, mv dungx jaauv win. Sueih binc mienh oix gorngv doqc bun mbuo yaac sueih binc mienh gorngv, mienh oix zoux doqc bun mbuo yaac sueih binc mienh zoux. Aeqv, mbuo dorh daaih hnangv jang mbuo gorngv nor, mbuo dorh daaih corng mangc gaax mienh njaaux nyei naaic, dorh daaih benx wuov jiem fai benx wuov la'hlopv nyei ga'naaiv. Haih tengx duqv mbuo fai tengx duqv mbuo, hnangv haaix yaac baac haih tengx duqv mbuo, mbuo yaac laengz zingh. Gorngv tengx mv duqv mbuo deix nor, mbuo fungx bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh ganh liuc leiz caux m'dauh mienh oc. Mbuo funx gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo funx gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh hnangv Yesu nor, Yesu yaac funx gorngv deix mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh cingx daaih zoux bun ninh hnangv naaic. Hnangv naaic mienh gorngv doqc mbuo, mbuo haiz mun wuov norm ziangh hoc nyei, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo zieqv mv gaengh duqv Tin-Hungh nyei en. Hnangv naaic mbuo zuqc guangc bun ninh mbuo, guangc zuiz bun ninh mbuo oc. Ging-Sou yaac fiev jienv gorngv, se gorngv meih nyei win-wangv hnyouv sie, oix zuqc bun hnaangx ninh nyanc. Jaang nqaatv nor, oix zuqc bun wuom ninh hopv. Meih hnangv naaiv nor, meih hnangv naaiv zoux ninh ziouc nyaiv aqv. Naaiv se bun mbuo wuov bieqc hnyouv taux fih hnangv nyei oc. Doix jangx mbuo gorngv wuov, gorngv mienh zoux doqc bun mbuo fai mbuo nyei win-wangv hnangv naaiv baac, doix zuqc ninh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc nor, mbuo mv gunv ninh mbuo benx mbuo nyei win-wangv fai ninh mbuo zoux doqc bun mbuo, mbuo aengx mingh zoux longx bun ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih qangx ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyungc. Mbuo mv zeiz gorngv naaiv Ging-Sou gorngv bun ninh mbuo haih ziouc hiuv duqv nyaiv, mv baac bun mbuo hinc mbuo nyei hnamv bun ninh mbuo gorngv, mbuo naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie naaiv yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, yie dorh Tin-Hungh nyei en nzie taux bun ninh, bun ninh aengx mengh baeqc maaih qangx duqv mengh baeqc Tin-Hungh nyei en nyungc. Mv zeiz gorngv weic oix zoux bun ninh duqv nyaiv, mv baac mbuo bun ninh duqv qangx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh buatc taux Tin-Hungh nyei en. Da'feix nyungc, Hnangv naaiv nor hingh, hnangv haaix nor hingh jiex win-wangv. Mbuo gorngv taux hnangv nor hingh jiex win-wangv oc. Naaiv yie bun deix wuov, yie corng daaih bun deix mbuo caux jienv mangc oc. Maiv dungx bun orqv nyei hingh meih. Daaux nzuonx oix zuqc bun longx nyei hingh orqv. Hnangv haaix nor haih hingh? Da'yietv nyungc mbuo zuqc se guangc oc, guangc bun ninh mbuo, da'jang gorngv guangc zuiz bun ninh mbuo wuov. Mienh gorngv doqc mbuo, zoux doqc bun mbuo, mbuo guangc zuiz bun ninh mbuo. Dongh ninh mbuo gorngv nyei waac fai ninh mbuo zoux nyei sic mun mbuo wuov, mbuo guangc bun ninh mbuo. Da'nyeic nyungc se hinc hnamv nzuonx bun ninh mbuo. Haih jangx Ging-Sou gorngv nor, gunv ninh mbuo zoux doqc bun mbuo nyei, ninh mbuo mv oix mbuo fai, ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc kouv nyei qangx nor, dongh norm ziangh hoc aqv, mbuo haih hinc mbuo nyei hnamv nzuonx bun ninh mbuo. Dongh norm qangx, mbuo dorh norm qangx mingh hinc mbuo nyei hnamv nzuonx bun ninh mbuo. Da'faam, maiv dungx simv fai oix zuqc maaih jiu tong caux ninh mbuo. Se gorngv mienh caux mbuo maaih wuov jauv fai maaih sic jiex daaih nyei jauv, guangc nqoi bun ninh mbuo, caux ninh mbuo zoux horpc mingh. Mv dungx aengx mingh simv jienv ninh mbuo. Mv dungx gorngv yie yietc liuz mv caux ninh mbuo gorngv waac, yie yietc liuz yaac mv oix buangh ninh mbuo, yie yaac mv oix maaih haaix nyungc zoux caux ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo simv jienv ninh mbuo, mbuo yietc liuz mbuo mv maaih qangx hinc mbuo nyei hnamv bun ninh mbuo. Ninh mbuo mv duqv qangx buatc Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh mbuo mv maaih qangx haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo haih simv duqv mv deix jauv, mbuo mv dungx zoux hnangv naaic, hnangv mbuo buangh jiex daaih nyei nor, mbuo buangh haaix nyungc naaic, mbuo jiex liuz mbuo gorngv horpc gorngv cing mingh liuz, mingh douc naaic mbuo aengx nzuonx daaih benx gorx benx youz. Liuz mbuo hinc mbuo nyei hnamv bun ninh mbuo oc. Liuz da'juov, yiem jiex mingh kang wuov, ndih wuov kang wuov gorngv, gunv jienv ganh maiv dungx gorngv maiv lamh longc nyei waac. Gunv jienv mbuo ganh oc. Yie ganh se yietc dauh aqc duqv bun yie haih gunv yie ganh maaih qangx zoux dorngc, maaih qangx gorngv dorngc bun mienh muoz-doic ziex dauh. Mv baac naaiv se yietc nyungc se bun mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc, liemh nyei yaac caux jienv oc, juangc jienv hoqc, gunv mbuo ganh nyei ga'qiex, gunv mbuo nyei waac, gunv mbuo zoux nyei sic, mbuo nyei eix leiz zoux daaih nduov wuov bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Mv zeiz zoux daaih nduov wuov bun mienh camv buatc mbuo longx nyei mienh fai, mv baac mbuo zoux daaih bun Tin-Hungh nyei mbuox haih duqv njang-laangc nyungc. Liuz naaiv bun mbuo nduov wuov simv jienv mv deix jauv, bun mbuo haih nduov wuov mv dungx gorngv laih hlopv nyei waac fai, mv lamh longc nyei waac fai, zoux mv lamh longc nyei sic fai, mv deix naaiv mbuo nduov wuov simv jienv oc. Jiex mingh, maiv dungx caux ninh mbuo nzaeng jaax. Haih simv duqv nor mv dungx caux ninh mbuo nzaeng. Hnangv jiex gorngv nor, gunv mienh hemx mbuo yaac baac se benx aqv, jiu bun Tin-Hungh. Mbuo funx gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Gorngv mbuo aengx nduov wuov lorz cong-mengh daaih caux ninh mbuo nzaeng, aav dangh meih nzaeng gau ninh mbuo mv hingh nor, meih ganh aengx gauh nyaiv zeiz haac. Mbuo nzaeng gau ninh mbuo mv hingh nor, mbuo aengx gauh nyaiv deix zeiz. Mv baac mbuo yaac mv zeiz hnangv naaic. Mv gunv se gorngv mbuo haiz mbuo dorngc, mbuo zoux nyei mienh gorngv daaih mbuo haiz mbuo dorngc nor, mbuo laengz gorngv mbuo dorngc, mbuo caux ninh mbuo zoux longx, mbuo yaac laengz zipv gorngv mbuo laengz dorngc. Fai mbuo haiz mbuo mv duqv zoux fai mv dorngc fai mbuo mv dorngc mienh gorngv mbuo fai sueih binc ninh mbuo gorngv oc. Yiem naaiv lungh ndiev naaic hnangv jiex gorngv nor, mv maaih haaix dauh longx duqv taux daauh, yaac mv maaih haaix dauh waaic duqv taux daauh. Mv gunv mienh waaic mienh yaac daaih maaih mienh ceng nyei. Oc, mbuo buatc mienh nda'haaix waaic, nda'haaix mv benx, nda'haaix mv ziangh horngh yaac daaih maaih mienh ceng nyei, maaih mienh oix nyei, maaih mienh nyunc duqv nyei. Maaih mienh nda'haaix longx, nda'haaix zoux duqv nda'haaix longx, nda'haaix yaac zoux duqv nduov maaih cong-mengh nda'haaix hlang nyei jauv, zoux duqv nda'haaix nduov banh zeic nda'haaix hlo. Maaih mienh cingx aengx daanh ninh mbuo nyei zeiz haac. Mbuo buatc nyei haac. Maaih mienh zoux duqv nda'haaix longx yaac maaih mienh daanh nyei. Beiv taux naaiv se gorngv taux nyungc zeiv oc. Mbuo buatc nduov jiex daaih naaiv, ih zinh nor leiz-baaix naaiv nziex corc mienh muoz doic yietc zungv duqv zipv nyei oc, 1400 ndorn nyaanh hungh jaa bun daaih. Hungh jaa hnamv jienv oix bun daaih tengx mbuo, tengx kouv ga'naanh nyei wuov deix, bun ninh mbuo duqv nduov haih maaih zinh nyaanh daaih yiem duqv jiex hnoi. Tin-Hungh, nduov hungh jaa cuotv daaih bun dongh wuov deix. Naaiv se buatc Maaih deix buatc longx nyei. Mbuo kouv mbuo duqv zipv wuov deix naaic, mbuo buatc duqv longx, mbuo buatc longx nyei jauv zeiz haaix yie naaic, hungh jaa korv-lienh mbuo, bun mbuo, tengx mbuo, bun mbuo haih yiem duqv jiex hnoi. Naaiv mbuo buatc longx nyei jauv yie naaic. Mv baac aengx maaih mienh aengx buatc nduov wuov ganh nyungc oc. Maaih mienh aengx buatc ganh nyungc, buatc maaih mienh aengx daanh gorngv, naaiv deix se tengx mv duqv haaix nyungc, naaiv deix nyaanh baeqc baeqc bun ninh mbuo hnangv, ninh mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Liuz naaiv deix nyaanh naaiv dorh mingh ninh mbuo ih hnoi hnangv nzaqv nzengc mi'aqv, tengx mv duqv ninh mbuo haaix nyungc. Hnangv naaiv maaih mienh aengx daanh gorngv baeqc baeqc bun deix nyaanh, deix hnoi mbuo qiemx jienv zaeqv yietc ndui nyei. Meih haih buatc, mv dauh haih buatc ganh nyungc, mv dauh haih buatc ganh nyungc. Mv gunv ninh zoux longx nyei jauv mv baac maaih mienh buatc maiv longx. Maaih mienh waaic nyei mienh mv baac mienh zoux daaih wuov, zoux ndongc haaix waaic mv baac dongh wuov ninh caux dongh dauh mienh maaih nyungc eix leiz nyei mienh nor, ninh buatc wuov dauh mienh zoux nyei jauv naaic daaih buatc longx nyei, horpc nyei, horpc ninh nyei hnyouv aqv. Nzunc naaiv ninh taaih dauh mienh aqv, O, naaic longx haic lorqc, meih hnangv naaic zoux naaic daaih horpc aqv lorqc, naaic horpc nyei hnyouv aqv lorqc. Nzunc naaiv meih zoux naaic horpc zuqc zoux aqv, hnangv nor horpc aqv. Hnangv yie gorngv nor, longx nyei yaac maaih mienh taaih, maaih mienh daanh. Waaic nyei yaac maaih mienh taaih, maaih mienh daanh. Aeqv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc tiuv mbuo nyei eix leiz, tiuv mbuo nyei eix leiz. Mbuo zuqc hnangv Yesu nor, hnangv Yesu nor, maaih suonc hnyouv. Mbuo zoux longx nyei jauv sueih binc mienh daanh, sueih binc mienh gorngv, sueih binc mienh zoux, mbuo fungx bun Tin-Hungh liuz yiem Tin-Hungh oc, sueih binc ninh mbuo ganh zoux. Hnangv naaic nduov, nzutv nor bun mbuo mangc taux naaiv nduov nzutv nor waac se nduov da'yietv se oix zuqc maaih zien nyei hnamv bun mbuo nyei gorx-youz oc. Zien nyei hnamv bun gorx-youz. Haih gorngv nor nziex maaih zien nyei hnamv, liuz gorngv mbuo buatc maaih zien nyei hnamv, nziex maaih jaav nyei hnamv. Jaav nyei hnamv hnangv naaiv maaih dauh nduov, Janx-Taiv yiem I^saa, ninh mingh longc nqox yiem ganh norm deic-bung lorz ninh, mv hiuv duqv gorngv ninh yiem Meiv Guoqv fai yiem Europe fai yiem haaix norm dorngx, mv baac ninh dorng jienv jaa caux ninh janx-nqox. Liuz nor ninh cuotv, ninh nzuonx nqox nyei deic-bung mingh liuz nor, hnangv haaix nor ninh nzuonx mingh nor ninh nqox dorh ninh mingh zoux ndeic. Dorh ninh mingh zoux ndeic. Naaiv zoux ndeic la'haaix longx nyei, ninh yaac oix zoux ndeic nyei mienh, ninh yaac longx nyei, ninh yaac mv guaix naaic. Mv baac ปัญหา ninh nqox dorh ninh mingh zoux ndeic mv baac duqv zinh nyaanh daaih ninh nqox nanv nzengc, mv bun ninh. Mv bun ninh. Nyaanh naaic mbu'ziex ninh nqox ganh longc nzengc, ninh oix longc mbu'ziex naaic zuqc gan ninh nqox tov, ninh nqox bun mbu'ziex, ninh duqv mbu'ziex. Ninh nqox mv bun ninh daaih mv duqv aqv. Ninh oix longc nyei nyaanh ninh hnangv naaiv zoux, ninh mv duqv daaih ninh mingh gaeqv biouv maaic, mingh gaeqv jou maaic la'haaix. Naaiv yie mangc yiem wuov YouTube, yie buatc yiem wuov YouTube. Ninh cuotv daaih ninh gorngv maaih mienh gorngv naaic gaax ninh, nyungc meih yietc zuqc hnyouv mv daaih nqaang nzuonx. Naaiv Taiv deix ninh gorngv, yie daaih nqaang nzuonx naaic yie yaac mv maaih haaix nyungc, yie mv maaih zinh nyaanh, yie nzuonx mingh yie yaac mv maaih biauv yiem. Yie yaac maaih dauh sieqv yiem naaiv, yie nzuonx yie guangc jienv ninh korv-lienh naaic nyei sieqv, yie mv haih nzuonx. Yie daaih yiem oix zuqc yiem naaiv daaih oix zuqc hnangv nor diev aqv. Nqox cuotv hoc buangh nyei ziangh hoc laaic duqv nqox za'gengh hnamv ninh nyei, dorh ninh daaih taux zoux nouh, dorh ninh daaih taux zoux nouh. Hnangv naaic, naaiv maiv zien hnamv, naaiv se benx maiv zien hnamv, gorngv-baeqc nduov ganh dauh. Da'nyeic, oix zuqc zaangv zoux nyei sic, gorngv nyei waac yiem mienh camv mbu'ndongx. Hnangv jaax mbuo gorngv nor, zuqc zaangv mbuo ganh zoux nyei sic fai gorngv nyei waac. Naaiv se yietc nyungc haih hinc Tin-Hungh nyei hnamv. Se gorngv mbuo zoux nyei sic fai mv yungz mienh fai mbuo zoux nyei gorngv nyei waac daaih mv yungz mienh nor, nziex bun mienh buatc nduov Tin-Hungh nyei mienh, nduov mv puix benx Tin-Hungh nyei mienh. Mienh yaac sienx gorngv meih naaic daaih mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh fai? Se gorngv meih sienx Tin-Hungh mienh nor, nziex meih nyei eix leiz hnangv naaiv. Da'faam se hinc hnamv nzuonx bun mbuo nyei win-wangv, mv kang gauh aqc jiex bun mbuo. Hinc mbuo nyei hnamv nzuonx bun win-wangv, aqc duqv bun mbuo zoux, se mbuo nyei win-wangv duqv zoux doqc mbuo wuov, mbuo aengx hnangv haaix nor haih nduov overcome naaic. Hnangv jangx gorngv nor, oix zuqc hingh orqv, dorh mbuo nyei hnamv mingh hingh orqv. Mbuo longc hnamv wuov bung daaih hingh orqv. Maiv dungx bun mbuo orqv nyei daaih hingh mbuo. Orqv nyei hingh mbuo se hnangv nor, mienh gorngv joux waac bun mbuo, mbuo nyei biauv zueiz jienv biauv nyiemv fai butv qiex, nyei biauv zinh qaqv daaih mingh hnamv, daaih mingh buih, Daaih liuz aengx wuov lorz ziex nyungc nyei jaa jienv hnamv mingh hnamv daaih liuz gauh mbuoqc mv duqv liuz yiem biauv nduov wuov, lorz qangx daaih nduov wuov jauv win. Hnangv naaic se mv tengx mbuo oc. Se tengx duqv mbuo se mbuo oix zuqc guangc nqoi, guangc nqoi liuz la'kuqv nqoi, aengx da'nqaang caux mbuo zoux longx. Mbuo zoux longx nyei jauv dorh hnamv mingh hingh, douz caux wuom, douz caux wuom, douz jorm nyei, douz henv nyei, douz hiaangx nyei, mv baac se gorngv mbuo dorh wuom namx nyei mingh pietv, dorh wuom namx nyei mingh pietv naaiv douz haih daic nyei, zeiz nyei haah. Gorngv mienh gorngv nyei waac daaih mun mbuo nyei, mv baac se gorngv mbuo longc hnamv dorh mingh wuov, ndapv mv deix jauv nor, haih tengx duqv mbuo haih hingh nyei. Nqa'haav laai naaiv maiv dungx winh orqv nzuonx bun mbuo nyei win-wangv. Hnangv jangx mbuo gorngv maiv dungx winh orqv. Naaiv se wuov ih hnoi nyei Ging-Sou waac gorngv da'nangv nyei bun mbuo duqv nzuonx siepv nyei oc. Wuov dorh mv deix i ziex joux waac mingh corngh bun mbuo hinc mbuo nyei zien hnamv caux mbuo nyei gorx-youz, mbuo nyei cien-ceqv. Lengc jeiv nyei mbuo yiem mbuo nyei mbu'ndongx qangx, mbuo nyei jiu-baang doic fai mbuo nyei community, hinc mbuo nyei hnamv bun Tin-Hungh. Mv dungx dorh wuov ninh mbuo gorngv nyei waac, zoux nyei sic daaih an jienv mbuo nyei hnyouv hoic bun mbuo ganh wuov maaih baengc fai mingh ndaangc. Hnangv naaic mbuo yietc zungv daux gaux oc. Mbuo cien hnamv nyei zong zaangc Diex, yietc zungv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv, mbuo ceng meih taaih meih. Ih ndorm mbuo yietc duqv juangc jienv hoqc mv yiemc Ging-Sou se bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac zanc nyei yie mbuo dauh dauh hnyouv, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo baamh mienh, yie mbuo maaih qangx za'gengh aqc haic bun yie mbuo, yie mbuo mv haih zoux duqv nyungc zeiv, kuv nyungc zeiv bun ganh dauh. Mv baac Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo sienx gorngv Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo, yienx yie mbuo, bun yie mbuo haih maaih qangx hoqc hiuv, yaac dorh bun yie mbuo maaih qangx taan yie mbuo nyei hnamv bun ganh dauh, bun ninh mbuo haih duqv buatc Ziouv nyei njang-laangc oc. Laengz zingh Ziouv, yie mbuo yaac sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh oix beu jienv yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic, mienh muoz-doic, yiem norm leiz-baaix mingh taux diex norm leiz-baaix, yietc dauh dauh duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn. Laengz zingh.